Ngomba nigisha iminota nka 30. Nataka kufundisha dakika 30. Ndagusavye untege amatwi. Nikuombe unitege masikio. Imana yambwiye ivyo ndakubwira. Mungu ameniambia vile nitakwambia. Kandi igiye kukugirira neza. Tena naenda kutendea vema. Nabonye ibintu vyinshi misi impemu. Niliona vitu vingi katika dunia ya kiroho. Kimwe mu vyo nabonye. Kimoja mu venye nimeona. Nabonye inzoka yicwa. Niliona nyoka inauawa. Hari mwijoro. Ilikuwa ni usiku. Ndiko ndasenga mbona umusumari. Niko naomba nikaona msumari. Uwo musumari winjira ku mutwe w'inzoka. Huyo msumari ukaingia ku kichwa cha nyoka. Nangura gusiguza. Nikaanza kutafsirisha. Arambwira ngo nije nakubiswe imisumari yo kubacungura. Akanambia ni mimi nimepigwa misumari ya kuwakomboa. Ariko nabasigiye imisumari yo kumenagura gahanga kumwa. Lakini nimeachia misumari ya kuvunja-vunja vichwa vya watu. Inzoka yose yaguhagurukiye. Hiyo nyoka yote iliyekuinukia. Ninaheza kuigisha. Nikimaliza kufundisha. Mukwizera ndafata umusumari. Katika imani nitashika msumari. Mukwizera ndafata inyundo. Katika imani nitashika nyundo. Mukwizera ndahondagura. Katika imani nitaponda ponda. Inzoka y'ubukene irakurekura. Nyoka ya maskini itakuachia. Inzoka y'ubwoba irakurekura. Nyoka ya uoga itakuachia. Inzoka ya madeni irakurekura. Nyoka ya madeni itakuachia. Kwa jina. Wakati igihe nabonye iryo yerekwa. Wakati nimeona hiyo maono. Imana yanyemeje kwigomba ikorere vyinshi. Mungu amenikubalisha kama nataka kufanya vitu vingi kwa watu wake. Kitabu cha kabiri. Kitabu cha pili cha Paulo kuri Timotheo. Cha Paulo kwa Timotheo. Gice cha kabiri. Sura yake ya pili. Umurongo wa 19. Mstari wa 19. Ngomba nigisha inyungu zo gutinya Imana. Nataka nifundishe faida za kumwogopa Mungu. Muri nondwi. Na mwa hii wiki Imana ambie nigisha abantu kuitinya. Mungu ameniambia nifundishe watu kumwogopa. Shengero jiza bwoko bwiza bw'Imana. Kanisa lizuri, taifa zuri. Uyu munsi abakristo. Leo wa Kristo bariko baragwa mu mutego wo kudatinya Imana. Wako wanauka mtego wa kutokuogopa Mungu. Ivyago vyinshi turiko turahura navyo. Balaa nyingi tuko tunakutana nazo. Ni kubera ko tutagitinya Imana. Ni kwa sababu hatumwogopage Mungu. Barashobora kuba bakunda Imana. Wanaweza kuwa wanampenda Mungu. Ariko Imana ntigendana cyane n'abayikunda gusa. Lakini Mungu atembei sana na wenye wanampenda tu. Imana igendana n'abayitinya. Bali anatembea na wenye wanamwogopa. Ngomba ndakugaburira amabanga. Nataka nikupatie masiri. Uzomenya yuko koko wahawe ibikwiye. Ujue kwamba hakika umepewa vya kutosha. Shengero jiza jima. Kanisa lizuri la Mungu. Birashoboka. Vinawezekana. Kumu natakaza gutinya Imana ntabimenye. Mtu apoteze kuogopa Mungu na asijue. Kandi benshi baratakaje kwitinya. Tena wengi walipoteza kumwogopa. Ivyo vyatumye abantu bayimenyera. Hivi vimetuma watu wanamzoea. Gutinya Imana. Kuogopa Mungu. Ni gutuma uyikorera n'ubwoba. Havitumi unamtumikia na uoga. Gutinya Imana vyo natuma utayikorera iyo itakurungitse. Kuogopa Mungu vinaweza katuma usimtumiki wakati hakukutumana. Imana yambwiye ibintu vyinshi za gukora. Mungu ameniambia vitu vingi zitafanya. Igihe kimwe umuntu masanga ku musozi wa masengesho. Wakati mtu mmoja kanikuta ku mlima wa maombi. Arambwira prophet. Akanambia nabii. Ndakeneye yuko. Nahitaji kwamba unsengera. Eti uniombee. Kugira ngo nangure gukoreshwa nguko ukoreshwa. Ili nianze kutumikishwa kama gisi unatumikishwa. Ndiko ndabona ibitangaza biteye ubwoba. Eti niko naona miujiza inayotia uoga. Kandi Imana iriko irambwira. Tena Mungu yuko ananiambia. Yuko yabiguhaye. Gisa amekupatia. Naringeneye ko nanje. Niko nataka na mimi. Vuye kuri uyo musozi. Nitoka kwa uyo mlima. Nshikire gutabara abantu benshi. Nifikie kusaidia watu wengi. Ndamubwira ivyo ni vyiza. Nikamwambia hivyo ni vizuri. Ariko ibanga niri. Lakini siri ni hii. Nivyo ngoma ndabigisha. Ndio nataka niwafundishe. Jambo jimana liravuga. Neno la Mungu linasema. Jaya mahata. Ariko itanguriro ry'Imana ryo kubakako rirakomeye. Vuga cyane rirakomeye. Sema sana iko imara. Vuga cyane rirakomeye. Sema sana iliyo imara. Byanditswe ko iki kimenyetso nguhoraho arazi abiwe. Eti Bwana wajua walio wake. Munyumvirize neza bakunzi. Nisikilize vizuri wapendwa. Hano bavuga ngo uhoraho eti Bwana arazi abiwe. Awajua walio wake. Muri bishengero. Katika hii kanisa. Ari abana benshi. Kuna watoto wengi. Ariko aba bana. Lakini hao watoto. Nibo bari hafi y'umuryango. Yo wenye wako karibu ya hii familia. Kandi nashobora kubirukana. Tena haweza kawafukuza. Naho borira. Hata walie. Naho bokwiyononerako. Hata wajaribu. Abagumiza hafi yiwe. Anawabakiza karibu yake. Kubera ko ari. Kwa sababu ni. Kubera ko ari. Kwa sababu ni. Icambere ni iki. Cha kwanza ni hiki. Imana. Mungu. Nikorera ibikomeye. Hatumikiagi makuu. Abayifise. Wenye wa. Abayifise. Wenye wako na Mungu. Wenye wako na Mungu. Mungu atendeye mambo makubwa wenye wako na Mungu. Imana nikorera ibikomeye abafise Imana. Ndabizi ko benshi mugize calme. Najua kama wengi mnatumia. Imana ikorera ibikomeye abo ifise. Mungu anatendia mambo makuu wenye iko nao. Biblia ivuga ngo abayo. Biblia inasema eti wake. Hii ni appartenance. Hii ni appartenance. Hii ni appartenance. Ahantu gucikuwiwe. Mahali unakuwa wake. Abantu benshi bafise Imana. Watu wengi wako na Mungu. Ariko Imana ntibafise. Lakini Mungu yeye hana nao. Imana ikuronse. Mungu akikupata. Niki kitogukorera. Kitu gani aweza
anaweza benshi akakutendea. byarashobotse Wengi yuko vimewezekana baronka Imana, eti wampate ariko Mungu, vyarananiranye lakini yuko vimeshindikana Imana ibaronka. Mungu awapate. Nagitangaza Imana izo gukoresha kubera kuifise. Hakuna muujiza Mungu atakutendea kwa sababu uko naye. Igitangaza Imana izo kigukoresha kubera kwigufise. Muujiza Mungu atakutumikisha kwa sababu yuko na wewe. Iyi shati Hii shati ni asavye rendezvous kwinjira ngaha, haikuomba rendezvous kuingia hapa. ariko aho uyu yinjiye Lakini mahali huyu nayo anaingia, nyene irinjira. na hiyo inaingia. Igituma yinjiye Sababu gani imeingia? ni kubera kwa ifise. Ni kwa sababu iko nayo. Hari izindi nziza ku isoko Kuna zingine nzuri sokoni zitinjiye muri aya makoraniro, hazikuingia muri aya ariko makusanyiko. iyi yinjiye Lakini hii kubera imeingia kwa ifise. kwa sababu iko Imana nayo. niyakugira, Mungu akikufanya, aho Imana izokwinjira niyo nawe uzokwinjira. Mungu akikuwa nawe, mahali Mungu ataingia ndipo nawe Ndatangaje mu izina utaingia. rya Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Imana ikuronge mu izina rya Yesu Mungu Kristo. akupate kwa jina la Yesu Kristo. Watu wengi Abantu benshi wako na Mungu bafisima, lakini Mungu hana nao. ariko Imana ntibafise. Miujiza Ibitangaza sio wakati uko na Mungu. sigi ufisima. Miujiza ni wakati Mungu iko na wewe. Sigi Imana igufise. Ndabwira uwo muntu, Nikaambia yo mtu, andika nawe andika. andika na wewe andika. Andika umwanya, Andika muda. ucushira point. Ufike unaweka nukta. Uce wandika Ufike unaandika ivyiyumviro mafikira. point. Uce wandika Ufike unaandika ifaranga pesa. point. Uce wandika imigambi Ufike unaandika mipango. point. Uraza guharura muhiri wanyu, mbega Imana mu mwanya wawe ifise ungana gute? Ugifise mwinshi urifise kuruta uko nigufise. Utahesabia kwenu ati je, Mungu wako yuko na muda wa kulingana aje? Aha niho vyapfiriye. Hapa ndipo vimefia. Abantu benshi Watu wengi bari mwishengero wako mkanisa, ariko Imana itabafise. lakini Mungu hana nao. Mumbabarire ndababwira ubutumwa butaryoshe, Nisabeni wahubirie vitu ariko bashoboye kuduhindura. lakini vinaweza Igitumi kutubadilisha. igitutu ca Petero Sababu gani kivuli cha Petro cakiza abagwayi kilikuwa kinaponya kigasi igitutu wagonjwa? ca Petero Kile kilikuwa kivuli nuko cha Imana yari Petro. ifise Petero. Kwa sababu Mungu alikuwa na Bisigura ngo Petro. Petero yagendera mu Mana, Inamaanisha Petro alikuwa anatembea ndani ya atuma Mungu. Imana iri spiritual ironga igitutu kubera ko yambaye Petero. Akatuma Mungu yuko kiroho, anapata kivuli kwa sababu amemvaa Petro. Ndatangaje, Ninatangaza. amen, irakanye. Ndatangaje Ninatangaza. Imana igiye kukuronga mu izina rya Yesu Mungu Kristo. anaenda kukupata kwa jina la Yesu. Imana igiye kukuronga mu izina rya Yesu Mungu anaenda Kristo. kukupata kwa jina la Yesu Kristo. Aha ni ibintu biriko birapfira. Hapa ndipo vitu viko vinafia. Igihe kimwe narifise akabazo, Wakati mmoja nilikuwa na katatizo. ndagenda ahantu nafise parcelle, Nikaenda mahali niko na parcel. ngomba ndayigurishe, Nataka nagomba kuiuzisha. ndayihombesha ahubwo. Nilikuwa nataka kuiombesha. Ubwo nyene Imana irambwira, Hapo Mungu akanambia, Joshua, ingorane tatizo abantu baragufise watu wako na wewe, ariko we ntabufise. lakini wewe hauna nao. Arambwira, ninde yoronka ikibazo c'imiliyoni 2 ntuzikemure? Akanambia, nani anaweza kupata tatizo ya milioni 2 hiyo tatizo numwe kuko na manda sio? bikora. Hakuna hata mmoja maana kuoga na vifaa. Atarambwira ngo bamahoro, Akanambia kuwa na si wewe wenyene, sio wewe peke yako. nanjewe Na mimi bafise ibibazo wakiwa na matatizo baramfise, wako ariko na mfise mimi. ico nshaka. Lakini kwa acha nataka Nabo mfise. sina nao. Acambwira ngo nkeneye yuko ndakuronka. Akanambia nahitaji nikupate. Niwemera nkakuronka, Ukikubali nikupate, zo gukoresha ibizocanganya abantu bose bakuzi n'abatakuzi. nitakutumikisha vitachanganya wenye wanakujua na wenye And that's what hawakujua. happened now. Kandi ndivyo kwa vile Ugeze ku musozi w'amasengesho, ukifika kumlima wari maombi uriyo jari, ulikuwa uzorengegwa. utazidiwa. Ibi Imana iriko irakora bizogucanga. Venye Mungu yuko anatenda Niyakuronka, akikupata izokorana nawe ibihambaye. atatumika na wewe makuu. Imana igiye kugira publicité yayo mu gisagara biciye kuri Mungu wewe. anaenda kufanya publicity yake ya mtu kupitia kwako. Nari mvuze nti Niko na Imana yo mwijuru Mungu wa igiye mbinguni kugira publicité mu gisagara anaenda kufanya publicity katika biciye nchi. kuri wewe. Kupitia kwako. Amen, nawe iracakanye. Amena yako ingari baridi. Mumvise ivyo Alphonsine yavuze, Mumesikia vya Alphonsine amesema. mumvise naye bariko baravuga. Mumesikia ushuhuda wako wanasema. Ugiye kuraba telefone yanje, Ukienda kutizama simu yangu worengegwa. unaweza kazidiwa. Bamwe mu bantu banyandikira imitwaro Wamoja moto wanaandikia no mahitaji. gutsitara baratsitara, Hata kukwazika kuko wanakwazika. anyandikira ikintu kirekire. Maana ananiandikia kitu Ndavuga kirefu. urakize. Nafikiri nasema tu unapona. Akibaza wahejeje Anajuza umemaliza. mu minota 5. Katika dakika 5. Let me show something. Nikandabere kiki. Vuga amen nanje amen. Sema amen. Irakanye. Yuko baridi. Okay. Uyu yitwa uyu nuguruye ni Mama Vava, right? Huyu na mafungula ni Mama Vava. Iyi ni saa 1:53.
Hapa yanditsiki. ni saa 1:53 Amerika ni. Shalom papa, nagomba kubasaba munsengere kuva ejo hari ikintu camfatiye mu mugongo kuva mu gitanda nikibazo ndababara cane no kwindukiza ntibinkundira. Na 59 ni wavuze kwibikisa nimemukundira namwishuye 19. Yego 19 wamubwiye ati haguruka urakize, ajavuga ngo amen amen papa murakoze, Yesu aragutabaye. Amen amen. 10h13 avuze ati amen amen papa ndashimiye Imana yanyu Nashukuru ananiponya. Ubu ndahaguruka Hivi nasimama. No kunama ndunama hata kunama na inama niko vizuri. Rabicho yabajiji. Ona sasa cha ameuliza. Murakomeye cyane muvyeyi wanje. Sinkomeye na gato. Imana iramfise. Mungu yuko na mimi. Imana ikugize. Mungu akikuwa na nuzorinda kujege simani konesha. Hakuruka kweli. Nuzorinda kujegeza. Hautakuja kutingizisha watu wa masengesho unamwikalia kushingo. Ukamwichara kudosi. Imana igufise. Mungu akiwa na wewe. Ukora gusa nk'uko. And the person is gone. Kandi umuntu agacagwa. Imana imaze kukugira. Mungu akikuwa na wewe. Sa capacité devient tes capacités. Capacité ziwe son mode de faire devient ton mode de faire les choses. Igituma tudafise Imana rero. Sababu gani hatuna Mungu sasa? Igituma tutabona Imana. Sababu gani hatumwoni Mungu? Nuko dufise. Ni kuwa hana. Shirika tajuru turimbe nini? Kongo fise na mahoro. Jala dabrade goskimbra yahada. Munose kwa ngurikirana muri no ndirimbo ndatangaje ko Imana igiye kukugirira neza. Mtu wote kwa nafuata mwimbo natangaza kama Mungu anaenda kutendea vema. In the name of Jesus. Mizina ya Yesu. Get it now. Abiwe uhoraho arazabiwe. Kandi ngo umuntu wese avuga izina ry'uhoraho ave mu parti ya kabiri ya message niyo. Umuntu wese avuga izina ry'uhoraho anayetaja jina la ave mu Bwana kugabitanya atoke katika uovu. Ingorane niyo. Tatizo ni hiyo. Igituma tugabitanya. Sababu gani tunakuwa katika uovu? Ni kubera ko tutamutinya. Ni kwa sababu hatumuogopi. Mushobora kugabitanya umuvuga nimba umutinya. Hawezi kuwa na katika uovu na msaka kama unamuogopa. Ingorane ni Biblia y'ikirundi mwasomye. Tatizo ni Biblia y'ikirundi umesoma. Zaburi 111 verset 10 ndakwereka ingorane yo yinjiriye. Zaburi 111 verset 10. Kubaha uhoraho. Kumcha Bwana ni tanguriro ry'ubwenge. Ndio mwanzo wa hekima. Ivyo nivyo vyatumye. Hivyo ndivyo vimetuma. Nibaza ngo itanguriro ry'ubwenge. Mwanzo wa hekima. Nukugira gutya. Ni kufanya hivi. Kumusenga. Kumuomba. Idue mu Gifaransa no mu Cyongereza. Tupatie kwa Kifaransa na Kiingereza uone. Sukubaha. Sio kumcha. Ni kumuogopa. Ni kumutii. C'est la crainte de l'Éternel. Kutii uhoraho. Ayaza. La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. C'est pas le respect, c'est la crainte de l'Éternel. Sikuba nugutinya Imana. Aho niho vyapfiriye. Hapo ndipo vimefia. Mwibajije ko Imana ari muvyara wacu. Mulizani kama Mungu ni binamu Yesu. Bimwe mu vyaha abantu bakora. Vimoja katika sababu watu wanafanya. Kubera ko badatinya Imana. Vimesiba kwa sababu hawamuogopi Mungu. Kubera kudatinya Imana. Kwa sababu ya kutokumwogopa. Umuntu ashoboye guhagarara imbere y'abantu. Anaweza kasimama mbele za watu. Akavuga ngo Imana yambwiye. Anasema eti Mungu kandi ataca Imana yamubwiye. Tena hakuna chenye amemwambia. Aho niho biriko birabimbe ingorane. Hapo ndipo ambako panatokea matatizo. Shetani alikuwa anavyungukako. Shetani kuna vifaidika. Shengero harageze ko tuvyuka. Kanisa baratimia tu. Imana ikeneye kutugirira neza. Mungu anahitaji kutendea vema. Imana n'umutunzi w'ivyiza vyose. Mungu anahitaji mazuri yote. Ariko ntitumutinya. Lakini hatumuogopi. Igihe kimwe Imana irambwira. Wakati mmoja Mungu Joshua. Aba bantu nibantinya. Hao watu hawaniogopi. Kugira ngo diabetes zisohoke. Ili diabetes zitoke. Ni kubera ko zantinye. Ni kwa sababu zimeniogopa. Kugira ngo ibibazo bisohoke muri bo. Ili matatizo yatoke ndani yao. Ni kubera ko vyantinye. Ni kwa sababu yameniogopa. Nimba bo batantinya. Sasa kwamba wao nikute ibiri muri bo vyontinya. Niache viviko ndani yao viniogope. Nipatie Zaburi 2:11 before I go. Ima Zaburi 2:11 mbele kwa ndaheza ubuzima bwanyu mwese. Nabariki maisha yenu nyote. Ndagusengeye ngo wakire ubuzima bwo gutinya Imana mu izina ryayo. Ninakuombea upokee uzima kuogopa Mungu kwa jina la Yesu. Ubiriza bino bintu tugomba dusome nga before we go. Sikiliza hivi vitu tutatoka kusoma hapa kabla ya kwenda. Zalatra makabaha. Arageza hanu. Umefika mahali. Umengo ni twebwe dufasha Imana. Utafikiri ni sisi tunasaidia Mungu. N'ubuntu bw'Imana kuba uri mu ishengero. Ni neema ya Mungu kuwa uko kanisani. N'ubuntu bw'Imana kuba warakijijwe. Ni neema ya Mungu
kuwa umeokoka. Si favere wagiriye Imana. Sio favere umefanyia Mungu. Nawe reka gukizwa uyu munsi. Hata kama wacha kuokoka leo. Imana igumari Imana. Mungu yeye anabaki ni Mungu. Ariko wewe. Lakini wewe. Niwe wavyungutsemo. Wewe umefaidika Nico hemo. gituma ukwiye gutinya gutakaza akakiza kuruta ukuntu Yesu atinya kugutakaza. Sio maana unastahili kuogopa kupoteza wokovu kuliko Yesu anaogopa kukupoteza. Zani nakwereke these things. Nisimeye nikuonesha hivi vitu. Musabe uhoraho mubasha. Wabonye kandi? Wabonye ivyo wadukoreye mu Kirundi? Munavyo tufanya kwa Kirundi. Ndabizi ko wanditse Bibiliya mu Kirundi atakiri kwisi. Najua kwamba mwenye ameandika Biblia kwa Kirundi haiko tena duniani. Kumubatiza. Ningembatiza. Ima mu Gifaransa. Nipatie kwa Kifaransa. Serve the Lord with fear. Korera Imana nubwo. Urumva rero aho bitandukanye. Ima mu Gifaransa. Nipatie kwa Kifaransa. Mtumikieni Mungu kwa kicho. Servez l'Éternel avec crainte. Ouvrez partie à kabiri. Réjouissez-vous tout en tremblant. Comment est-ce que tu peux te réjouir en tremblant? Même si tu es content, même si tu es content devant l'Éternel, tu dois trembler devant celui que tu adores. Let me show some things. Mundabe nawo mutorinda kwandika ndabigisha kawe. Bavuze ngo dukorere Imana nubwo. Wanasema tumikie Mungu na uba protocol utinya Imana. Unakuwa protocol na mogopa. Uba muri protocol utinya Imana. Unakuwa protocol na mogopa. Ni utasovuga ngo mukitaka mu bitoke. Ndio utasema ngo mushake mu bivemwo. Bavu moya samcheza karate ya Kongo. Imbavimwe nkukini karate muri Kongo. Rimbira Imana utinya Imana. Imbia Mungu na mogopa Mungu. Ni utasoza bango nibagwaye mikrofoni muri korali. Ndipo utasema ngo kupatia mikrofoni ya mkorali. Mnikome. Ngo munkome. Ko natembea sama unayumba na hata kukoma. Ugendo yumba. My father. Ukitaka unichukie, shiri biganza yake. Weka mikono juu. Vuga ngo ndakunda Yesu. Sema napenda Yesu. Vuga tena ndakunda Yesu. Sema sana nampenda Yesu. Aho ni ofyapfiri. Hapa ndipo vimefia. Kandi ndabizi ko mutaza kunkunda muri uyu mwanya. Tena hapa najua kama mtanipenda kwa kuko Imana tuikorera n'ubwoba. Kwa sababu Mungu tunamtumikia na uoga. Ni opportunity blesse gukorera Imana. Ni nafasi blesse kumtumikia Mungu. Akana kajo bose bataronga. Hii ni nafasi wote hawapati. Nous servons l'Éternel avec crainte. Dukorera Imana n'ubwoba. Tuvuga ubutumwa dufise ubwoba. Tunahubiri tukiwa na uoga. Abigisha vyinshi bazobazwa vyinshi. Kwa sababu wanayojua vingi wataulizwa vingi. Na haya bana karorero. Nimepatika watu mfano. Ndio dukorera umugabo atagira impuhwe. Nikamwambia tunatumikia Bwana mwenye hana huruma. Yarafise umwana umwe wenyene aramwica muri shiramwe ry'abana kubica bizomugora. Alikuwa na mtoto mmoja pekee akamua. Katika sasa shirika ya watoto kuwaua vitakuwa vigumu. Twiyubare kuruta. Tuwe makini zaidi. Yarafise umwana w'ikinege. Alikuwa na mtoto mmoja pekee. This God we worship. Imana duhimba. Ni Imana ya maprincipe. Ni Mungu wa maprincipe. Nibira gushikira ukarira cyane umenga Imana yakwirengagije. Habija kufikia unalia sana utafikiri Mungu amekupuzia. Kuko ahivuze ngo senga ukarira ntikwishura. Kwa sababu maana anasema omba ukilia hata kujibu. Raba rero nga. Tizama sasa hapa. Servons l'Éternel avec crainte. Dukorera Imana nubwo. Wavyumvise Salomo. Umebisikia Salomo. Wavyumvise Celestin. Umebisikia Celestin. Si favere tumugiriye. Sio favere tunamfanyia. Tumukorera tumutinya. Tunamutumikia Ndio Biblia. Ndio Biblia. Ndachugumira imbere y'Imana. Natisemeka mbele za Mungu. Réjouissez-vous en tremblant. Munezerwe muchugumira. Furahie mkitetemeka. Furahini Bwana mkitetemeka. Munezerwe muchugumira. Mundabe ndabereke histoire. Nitizame nionyeshe histoire. Baraka zote kula podium ngomba ngora. Toi podium nataka kutumika. Mafi. Iyi histoire mafi wanje. Iyi histoire. Ngwino shanda kugira makuru. Kuja nikwambie habari. Imani gweza gire. Umugabo witwa Dawidi. Bwana anaitwa Daudi. Vuga mwese Dawidi. Sema nyote Daudi. Dawidi yarakunda Imana. Daudi alikuwa anampenda Mungu. Dawidi yarakorera Imana. Daudi alikuwa anamtumikia Mungu. Imana nikangwa nuko tuyikunda. Mungu ashituri kwa sababu tunampenda. Kukira bizi ko tutayikundira ubusa. Kwa sababu anajua kama tumpendei bure. Niambia Jehova I love you kubera kumaria. Hawezi kumwambia ngo Jehova nakupenda kwa sababu akufaidiki kitu. Warusi ko gukunda umuntu kubera icyo akumaria si urukundo ni reconnaissance. Unajua kama kupenda mtu kwa sababu ya faida sio kumpenda ni reconnaissance. Kuji Imana tura reconnaissance c'est pas l'amour. Mungu tunamkwaga tunamreconnaissance sio upendo. Urukunda tugomba ko nukumutinya. Upendo naye tutaka yako ni kumwogopa. Dawidi rero yarakunda. Daudi sasa kwa nampenda Mungu. Achagenda gutora isanduku. Akaenda kuchukua sanduku. Mu gitabo cya kabiri cha Samuel 6:6. Katika kitabu cha Mwanzo agenda gutora isanduku isezerano. Akaenda kuchukua sanduku ya agano. Agenda gutora isanduku isezerano. Akaenda kuchukua sanduku ya agano. Ashitse ahari sanduku isezerano. Alipofika mahali kuna sanduku ya agano. Araiterura amafi. Akainyanyua.
ariko aho hose lakini hapo ariko pote akorera nde yuko anatumikia nani? ariko akorera nde Yuko anatumikia nani? acaragenda Akaenda bariko baraterura wako isanduku wananyanyua sanduku, nawe agenda yeye nk'umwami. kwa nenda kama Imana mfalme. imuravye iri mw'ijuru Mungu alipomtizama yuko iravuga uyu mbinguni arankunda akasema huyu ariko ananipenda, arankorera yuko ariko ananitumikia, nantinya lakini haniogopi. jewe ngeneye Mimi abantinya. nahitaji wale Aho nyene waniogopa. inka iratirigana Hapo gato. hapo ng'ombe ikatikisika Inka iyejeje kidogo. gutirigana Ng'ombe ilipoteleza, isanduku y'isezerano iragwa. sanduku ya agano Umugabo ikaanguka. yitwa Uza Bwana naye yaitwa Uza Akaenda kuisama. akaenda kuidaka. agomba isame. Alipotaka kuidaka, Biblia ivuga ngo Biblia inasema Imana imutsindaho Mungu akamumaliza hapo hapo. yanamwishe Hakumuua, yaramuhonyoye. alimkanyaga. Inde Nani? Uza yagomba Uza. gusama iki Alikuwa anataka kudaka nini? isanduku Sanduku. yande. Ya nani? Kumbe Imana ishoboye kwica uriko anikorera. Kumbe Mungu anaweza kaua mwenyewe yuko Soma neza anamtumikia. Biblia harakavumwa ukora ibikorwa vy'Imana mu ntege gapana udakora. Soma vizuri Biblia, na alaaniwa anayefanya kazi za Mungu katika udhaifu, hapana mwenye hafanyi. Kiganza gucya hejuru kugira ngo gihezagire. Weka mkono juu hivi ni Imana ubariki. yibuka ico kiganza cawe. Mungu akumbuke huyo mkono Kandi wako. ugira ibikwiye n'ibikenewe bizofasha umwuzukuru n'umwuzukuruza mu Tena izina wana ryawe. vya kutosha na vikutajika vitasaidia wajukuu. Muri yo kwa jina la amena. Yesu. Katika hiyo amena. Ndasenze ngo n'abazovuka bagukomokako. Ninaomba hata wenye watazalikiwa wanatoka Imana kwako. ihezagira urunganwe kugeza ku bw'igihumbi Mungu anabarikiwa kizazi mpaka w'abantu bayubaha Prophesy. kubera ko utinya Imana. Wiro. N'umwuzukuru n'umwuzukuruza bazoshikirwa. Mama. Now get this. Uza Uza asamye ikiga Jackie anataka nini? isanduku Sanduku ya Imana yageze iki? Mungu akafanya nini? Niyamwishe Hakumuua, yamutsindia. alimkanyagia hapo. I said this God. Ndavuga ino maana. Reba rero Dawidi. Tizama sasa Dawidi abonye Daudi ima alipoviona. umurongo w'umunani ndakwereka Nipatie ka. mstari wa 8 nikuoneshe ka kitu. Umurongo w'umunani bibabaza Dawidi kuhoraho yawikiye Uza aho hantu haca hitwa Peresi Uza kugeza na bugingo n'ubu. Umurongo w'icenda Mstari wa 9. uwo munsi Dawidi acategwa n'ubwoba n'uhoraho. Hiyo siku Daudi akamwogopa. Murabona Bwana. icyo atarafise. Mnaona cha kukuwa Imana nacho. yishe Uza kubera iki? Mungu alimuua Uza kwa nini? Ariga Imana itoba ivyanyu kugira ngo irondere ko muhitinya mutagomba kwibitoba mutangure kwitinya itaratangura kubitoba. Kuna wakati Mungu anakuwa na haribu vyenu ili atafute kama mtamwogopa. Kama mtaki aviharibu, anza kumwogopa kabla ya kuviharibu. Abababwiye ko Imana vyose n'umuzungu ndiyo barakubeshe imyaka umaze mu gakiza hari yageze ko bakubwira izindi parti z'ukuntu Imana imeze kuko kuvaho wasengeye wategezwa ko ufise igorofa ariko rageze yuko tukubwira ibindi utamenye vya Jehova. Panafika wakati tukwambie vingine ukujua vya Jehova. Abantu batubona buri munsi turoranirwa no Watu mu wanatuona ntambara. kila siku tunakuwa salama Ni hata kwenye kubera ko vita. twamenye principe zo Ni kwa kutukumira. sababu tumejonga principles za Raba ukuntu kutetemeka. aho ngeze uyu munsi. Ona jinsi Imani Si habi ariko ndashima. Sio pabaya lakini nashukuru. Isi yose ndiko ndakurikirana Kila mu butumwa. siku niko nafuata katika Nari maombi. gutangura kwiryamira Ningeanza kujilalia. naza kuvuga ubutumwa Nafika nakuja ariko kuva kuhubiri. kuwa kane Lakini kuanzia kuwa siku ya nne, gatanu siku ya tano, mba njyamye hasi nakuwa nalala ndiko chini, ndajugumira niko natetemeka. bajya n'abantu bawe Wale ni watu Mana wako. gira icyo umbwiye. Mungu niambie kitu. Waraje ku musozi Ulikuja kumlima? waraje ku musozi Ulikuja kumlima? rijya joro najyamye he Ule usiku nimelaga wapi? najyamye he Nimelalaga wapi? Ajya hejuru ku mabuye hasi. uyu munsi mari mundindiriye muri salon mwese Gitega Leo mko mnasubiria msaloni yote muzi ko ndi Gitega. mu cyumba turarindiriye dadi Mnajua niko chumbani ninjiriye va mu dadi. cyumba ninjiye mva mu ijambo Nimeingia natoka mchumba wala msituni. nigiki cetumye ni ngenda kurira papa Kitu gani kilichuma nanda bajya kulia abantu eti barondera papa? wewe Wale watu je wanatafuta ne maîtrise wewe. pas ça Hivi ntavyo uri maîtriser. Imana udashoboye kuba maîtriser Uko Mungu hawezi kuwa maîtriser. utakaje ivyo bintu ushoboye kugirira ingorane ahiri Ukipoteza hivyo vitu unaweza kuwa na shida mahali yupo. shigaza juru uvuge ngo ubwo butumwa ndabukeneye Weka mikono juu, sema hizo habari nazihitaji. Dawidi Dawudi. subiza mirongo icenda Rudisha mstari wa 9. before I go Mbele kongenda. imwe mu mbi yose yatuma udatinya Imana irakurekuye mu Roho izina chafu ryayo yote kunatuma usimwogope Mungu inakuachia kwa umwasi jina wawe la wa Yesu. mbere ni imwe yo kudatinya Imana Adui yako wa kwanza ni roho ya kutokumwogopa Mungu. uwo munsi Hiyo siku, Dawidi ategwa Daudi akamwogopa. nande aravuga ati mbega Akasema. isanduku y'uhoraho vyoshoboka bite kwizi wanje ubundi ho yagomba itwariwe mukanzane muzanye iyo sanduku Eti mniletee hiyo sanduku hata kuipeleka kwake. mukanya niyayitinye Katika muda sasa ifika rama naiogopa. ndakwerekera icyo bavuga ngo servir Dieu avec crainte Acha nikuache kuja ukole ni maana hamwe réjouissez en tremblant munezererwe mujugumira. David avait la joie Daudi arafise umunezero. ariko ntiyariko aratrembla Lakini hakukuwa anatetemeka. Imana ikimutera ubwoba Mungu akamtia Daudi uoga. acarataha. Daudi akaenda nyumbani. umunsi yagarutse gutora isanduku Siku y'isezerano alirejea kuchukua sanduku ya agano. kugezaho ashika mu gisagara
Yariko aratamba ni yariko aratamba. Alikuwa anacheza au kuwa anacheza? Ndakwereke ko yarafise ubwoba. Nikuonesha kama alikuwa na uoga. Impuzu zirakoroka. Eti mavazi yakamtoka. Acaribwira nina zamba. Akajiambia nikiafa yuko hapa. Acavuga ko niyubashe kumuruta. Atasema nimejiheshimu kuliko yeye. Marimuzi ko Yesaya. Mnajua kama Yesaya. Umwe mbavugishwa. Umoja katika manabii. Yigeze kuvuga ubutumwa. Aliwahi kusema habari. Imyaka Imana imubwira ngo agenda avuga ubutumwa atambaye. Mungu anamwambia ende kusema habari njema havai. Jiwazo naambia mama yake. Ibazo kumwambia mama yake. Naenda kutabiri. Ngiye kuvugishwa. Sa hivyo uko yari kuchabaza angefika nauliza nyereka carte ya identity yo maana mwavuganye nionyesha carte ya identity wewe Mungu umeongea ya kuvuga ubutumwa naenda kuhubiri kwibarabara haleluya barabarani haleluya mutinyora eti ogopeni Bwana no ivyo biroroshe hivyo ni vyepesi umugabo yitwa Oze Bwana anaitwa Oze Imana iramubwira ngo genda urongore imara Mungu akamwambia kaoe kaaba Prophet Oze ugiye nabii Oze unaenda wapi naenda kuoa avyaye umwana wa mbere anazaa mtoto wa kwanza umwana wacu tumwite mtoto wote tumwite aje tumwite not my God not my people tumwite not my people sabanu banje ndabona uko mari kubikora mwebwe bo mu ikarti naona gisinye wa mkartie mngebifanya wali kuzara mwita noti ungemwita noti not my people. This is your God. Iyo niyo mana yanyu. Hariyo n'umuvugisho yamubwiye ngo mu gufungura uzorufata n'amakaka uvange duke. This is your God. Musoma Biblia aho mushaka. Munasoma Biblia mpenye mnataka. Mungu ya hanu ifarasi. Mkiamko mahali pa farasi mna igiye kumi modoka. Anaenda kulipa gari. Felicitation. Ukagombuge stop masani. Urazi equilibre kugira ngo ugende neza. Unajua equilibre uende neza. Naho uri droitier. Hata kama uko droitier. Uribuka na gauche. Unakumbukaga na gauche. Mutegerezwa kwemera kugendana nayo mu vyo mukunda nivyo mudakunda kugira ngo mugire equilibre. Munapaswa kukubali kutembea naye muvye mnapenda na vya mpende ili muwe na equilibre. Nakubaza. Ikuulize. Nukuri gusenga vyari kuba ari vyo biteza abantu imbere Kamenge yose na nahamwe atari kuba ari gorofa Kinama yose Kanyosha na hali ya kule juu hose ari kuba magorofa ari abantu basenze 48 heures Bibiri ivuga ngo ubwoko bwanje burahona apana kubera kudasenga kubera kutamenya my people perish watu wangu wanangamia kwa sababu ya kukosa maarifa sasa uchugenda rata ufukunanda sasa bayeke amalizana kasauti kino bakia nako njoo utaenjoy Mabitaye vyo niko ndavuga. Mumeelewa vyo niko nasema. Imani iratukunda. Mungu anatupenda. Ariko nitugendana nayo nguko ibishaka. Lakini atutembende ikama kandi nonganda bisikobeshe mudakunda ubutumwa nk'ubu. Tena na hapa najua kama wengi mpende habari kama hizi. Jo probleme kwenye iko. Aho ni wari kibazo. Ariko twebwe tubigisha. Lakini sisi tunawafundisha. Turaza makondisyo ducisha. Tunajua condition tupitisha gaemo. Ni Imana ya Paulo. Ni Mungu wa Paulo. Ikuronse. Akikupata. Abami barakurondera. Wengine wanakutafuta. Itarakuronka. Kama hajakupata. Uzobatigitako nubaronka. Utawakimbia nyuma usiwapati. Mordeka na Cornelio. Cornelio. Wa musirikare Cornelio. Yule jeshi Cornelio. Yari muhira. Alikuwa kubera ko Imana yari ifise Petero. Kwa sababu Mungu alikuwa na Petro. Ibwira umumarayika. Akaambia malaika. Tumahari abakuzanire Petero. Tuma kule wakuletee Petro. Niyakuronka. Akikupata. Abami bazojama. Wafalme watalala. Bakurondere. Wakuote. Akanda kavuge akabashavuze rimwe amamubanda. Akasema kawasirikishe mara moja afu muendelee. Salomo. Achani ikae hapo. Reka nicara. Akakarasa kubashavuze. Akakatawasirikisha. Kugira ngo umenye ko Imana itagira ibigumba gumba. Ili ujue kwamba Mungu hakuwa na hisia. Umunsi Israeli yafata Yeriko. Siku Israeli imeshika Yeriko. Imana yatabaye maraya ireka abafashe imfuvyi. Mungu amesaidia Kaaba akacha wanayosaidia mayatima. Kugira ngo Imana ikwereke ko ikunda abayitinya kuruta abayitangira. Ili Mungu akuoneshe kama anapenda wanayomwogopa kuliko wanayomtolea. Imana yatabaye Yeriko ni maraya Rahabu. Mungu amesaidia Yeriko ni maraya Rahabu. Ugahagarara kuri stati zawe nguru mugororotsi utayitinya izo gupindisha ngaho nyene mu kugororoka kwawe. Ukisimama kusatiza kwetu kwa mtakatifu kama umuogope atakupindisha. Israeli tanguye n'inkuru z'Imana izigamye maraya kubera ko maraya yavuze ngo iyo mana yanyu irateye ubwoba kubera ko yayitinye Imana iramuzigama nabi wabo. Kwa sababu amemogopa Mungu akamulinda na wakwao. Ariko twebwe lakini sisi turi mwishegero tudatinya Imana. Tuko ndani ya kanisa tuba mu bihugu by'abantu badatinya Imana. Tunaishi katika nchi yote waogopa Mungu nana. Wangu ndiko navuga Imana. Nana kama niko nasema Mungu. Ahubwo Imana itabara Burundi. Mungu asaidie Burundi. Tukira abana bato. Tungali watoto wadogo. Twaratinya ba masera. Tuko tunaogopa wa masera.
turatinya bamasera. Tuko tunaogopa wa masera. Kubutu ubonye masera mama. Paka pale kuko na masera sema. Ariko abubu. Lakini wa sasa. Masera ararengana. Masera kipita ngo. Jo mana hamna hata mabrosada. Nicho kituma sana brosada mugira. Twaratinya ivyo vuza sivyo ga. Hivi zinasema si kweli. Uyu munsi munashoboye kurengana hano. Leo mtu anaweza kapita pale. Yo. Muzosengera abantu mu ruhi. Ashobora kurengana hano. Anaweza kapita pale. Amazimisi ipetete atanya. Anamaliza siku 2 inawezekana hali. Hakubona kwimanira inga. Pale hakuna kama Mungu yuko hapa. Anambia mwenzake umena ka Joshua. Atabia mwingine ngonye ka Joshua. Onye kaja kagabo. Unakareka bwana. Karabecha abagore karabatembagaza. Kana ndanganyanga wakana wangushaga. Murabona gutinya Imana bikiriyo. Munaona kuogopa Mungu vingani? Uyo mtu atabakiaga maskini miaka yote. Uyo munazogumana umukene bihe byose. Hapana juu Mungu hataki. Hapana kweli Imana itabigomba. Imana itagendana n'abatayitinya. Kwa sababu Mungu hatembei na wenye hawamuogopi. Sikiri biganza hejuru. Weka mikono juu. Vuga ngo makukumenya. Sema nataka kukujua. Umura maso mwami. Sing that song. Ngomba gweza kwigisha. Ushizwe hejuru. Muririmbe iyo Mana, tushira hejuru iyo Mana. Muririmba mugurura imitima yanyu. Mukimba mnafungua mioyo yenu. Mubwira Imana ko mukeneye kwitinya. Ambia Mungu kama mnahitaji kumwogopa.